Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, mga kasugbong, kumusta kam? Kumusta iton aton kakarulpon hiton yana nga adlaw, han? Uy, nasasalipdan na nat kalendaryo. Agosto 24 kita. Ano kuno, ate, buwas? Pula ba dida it kalendaryo? Ela na kita it pagkinunan it buwas. Iti yana nga adlaw han Lunes. Okay, may-ada iba nga mga kalendaryo, Kuya Eufem, nga pula iton Agosto 25. Nagbinuligay kami hi Kuya Kurt pag-apuyar kan Mister Google. O, ito naton pagselebrar iton National Heroes Day yana nga 2026 in sunod pa nga Lunes, Agosto 31. Sige, uni naton it ig-share para diri ka mawurok. Kay nag-iimpate an amon kalendaryo nga hi Kuya Kurt. Sige. Pero diri ka mag-iirimpate kay manmamati kamo hit iyo estasyon, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ngan yana nga kulop, an yana nga alas 4 ngada hita alas 5, adi kita nagkakaurusa kalarakan. Nagkakareunion. Kahimpapawid to pa ni Kuya Double C. Kasugbong nga kahanginan, ngada kita hiton alas 4 yana nga kulop. Di may pa ba Arribas, Nanay Mirna? Tatay Rinong, didi naman ha Punta Maria. Uy, bawo dida han Sabado. Tulo nga mga barangay didi amon adto nagpatron. Tapos, coming soon naman iton syudad han Borongan. Oy, kamusta dida naton mga young ones, naton mga patata nga bisi-bisihan hiton practice? Doble kayo dinhi ra kay diri na Kuya Eufem nga magpra-practice nga nasakop hiton school hours. So, kinahanglan it nga mga extracurricular nga mga buruhaton, mga bitis to pa ni Lola Bills. In dida pagbubuhata, kataliwan na hit school hours. Subot sidngon alas 5 hit kulop onwards. Wala. Pero kay mga patata pa man hira, Kuya Eufem, mga young ones, mag-ilob pa in na magrutos. Kay ito mga tika senior o senior na ba? Di na ra to karano ito na binabati. Balita o maginanuman yana iton iyo ginkakabisihan yana nga afternoon iton Lunes, Agosto 24. Manunungbalay kami hi Kuya Eufem. Uy, nag-iisang ikaw hi Kuya Eufem. Kanina morning, han aton daman pagnabigar didto ha stratosfera, atmosphere, balitaw. Kanina, in tutulo didi nga mga gwaping nga mga super techie nga engineers. Iya na, nag-usaan ni Engineer Coach Eufem, Nanay Merna. Ngan ito naton yana pa na Lunes nga edisyon han Kasugbong nga Kahanginan. Lakip pa adton aton ig-share din mga gig-importante nga mga public service announcement. May-ada mapaso-paso pa nga paanunsyo tikang naman ha BIR. Iyay, pahinumdom na naman an aton mga kasugbo nga mga entrepreneur. Ano na naman kuno it, ate? Sure news kuno, mga kabaraydan, it, okay gala dam it, hinabayad kita hit mga buhis, basta sino-sure news lang nga maupay it hin dadangatan. Diretso gud it aton binabati didi ha paglilitis nga damo na la nga balita, sugad-sugad la ini gintatatsi, tatamunar. Yes, ngan aton naman ig-share adin aton tinimpaugan. Uy, kagugwang kagwaping didi hiton aton mga picture, hiton aton mga my friend. Uy. Nasiring didi hi Nanay Mirna. Wara ka daw la kuno kadi. Igo pa didto an kanda Nanay Mirna. Ay, magrasa, kinukulawan pala, Kuya Yufem. Yay. Sige, kay mabawi na la kita hit sunod, Nanay Mirna. Looking forward. Yes, lakip hadton aton ig-share yana nga afternoon, aton pagka-reunion, nakasugbong ha kahanginan, adin na pinaka-latest nga pa-info ha aton hadton PAGASA. Yay, damo ito nag-aalikod nga aton yana nga mga raot-daot didto naman hit kalalawdan hit Pilipinas. May-ada adto hit outside PAR, may-ada na didto sakob hiton Philippine Area of Responsibility. So, tutok la kam ha, dinhi naman hiton mga paanunsyo, broadcast, programa hiton istasyon. Kay padayon ini nga mag-update, ano, adton PAGASA ngani adton aton ig-share, in pasiuna la in hiya. Tapos nagsabi hira nga uni hiton alas 5, may-ada hin mga palasunda nga pa-update nira, kasumpay naman hiton ira pag-monitor hit kamutangan hiton aton panahon. Ngan kon nanmamati kamo kanina, adton Sumat Istihanan, kon diin nagin guest, pinaagi kan Ate Daisy, an aton kasugbong ha Isamelco, hi Ma'am Irma. Hi Ma'am Irma, hiya po iton Irma Apelado Baliate. Hiya po iton Corporate Communication and Social Media Officer hiton Isamelco. May-ada pinaka-latest nga paanunsyo an NGCP, ngani naka-post in dida hiton official FB page hit Isamelco. Ngan didto naman hit ira talaga FB page hiton NGCP, may pag-isumpay na hin nga aton maeksperyensyahan. Naka-schedule kaya kita didi, an dinhi naman ha Eastern Visayas nga mga electric cooperative hin manual load dropping. An aton katiruhan is between 6 PM to 9 PM yana nga evening hiton Lunes. Ngan aton naman i-share adton mga ginkakabisihan. Namon didi ha syudad han Borongan, kudos ngada naton mga kasugbong didi naman ha City Tourism Office, kanda Kuya Nel and Company. Ngan sugad man didi ha BCIO, han pinaka-latest nga pag-update liwat ha aton hadto nagpakalinya na nga mga aktibidad. Kasumpay hit natikarani nga pagsalin-urog, pagselebrar hiton syudad han Borongan hiton patron 2026, kapiyestahan han The Nativity of Our Lady. Ngan sugad man i-share liwat naton nga kudos ngada hadton mga PB, mga punong barangay han syudad han Borongan, nga nag-join, nagpadara hin mga representante hadton ira barangay, partikular na han Barangay Emergency Response Team, BERT, BERTs. Ngan ira mga tinaglawas nga di naman hadton katatapos pa la nga malampuson nga syahan nga Barangay Rescue Jamboree nga gindumara han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hadton City Disaster Risk Reduction and Management Office. See, may-ada hira token. Tikang naman ha LGU, adton 25 nga mga barangay nga nagpartisipar han nasabi nga Rescue Jamboree, dida hadton graduasyon hadton Basic Search and Rescue Training nga ginbuhat, syempre, durante hadton 10 ka adlaw nga Rescue Jamboree, in may-ada hira token. Pahalipay ngan nagkamay-ada hin ceremonial distribution dinha nasabi nga graduasyon hini naman nga training. Ano kuno ati adton token ha ira? Chocolate? O, ning an kuan ha ira, spine board with accessories. Tapos, adton mga nagpartisipar daman nga mga kasugbong ta han BERT o Barangay Emergency Response Team nga mga kapihan BERTs in may-ada liwat hira token, tikang naman ha LGU. Lakip na adton triangular bandage. Tapos, adton ira safety hat, ngan hin mga t-shirt. T-shirt nga magsisignify nga hira in mga sunap na ha search and rescue. Nga andam hira pagresponde. Sige, lakip iton, iton aton nagsi-share or uni na pagtatag-usaon ta la in, o himo natin nga by segment, ano, segmento. Aton aton naman pag-share naton nga tinimpaugan. Agi importante nga aktibidad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ha larangan naman hiton pagtaga disaster preparedness. May-ada mga SK chairperson nga nag-join. Ugaring la kay kuan man gud timpo klase da man. May-ada klase nira. Dida man in nag-start han August 11 ngada hadton 20. Kay kontra karegat han lokal nga pamunuan han syudad, siring ni Kuya Jake Agda, iton research section chief nga, training and research section chief nga kunta dida hadton waray klase adton aton mga young ones. Pero kay asya mait medyo may masalimuot, makuti it pagtaga-procurement. Alangan man magkinatitiro ka, ilabi na nga parus-in nga jamboree, ini nga training. Papangangaunon man gud mait nim talaga it nagtre-training. Agap nga nagkakamata, patinggab sa irok, may-ada mga evening session han training. Surenes papanmamahawon it papaniningudtuhon. Papangingiklupon, paisnakon. Siyempre, waray hira ibilin didto naman hin hotel. Didto talaga hira nag-istar an ira base camp, amo adton multi-purpose gym. Nanhuplag la hira han mga turog, pero may-ada man hira mga karton, kay magkakasakit damat hira. Anyway, siring pa, safety first. An ira seguridad adton panguna concern, di na naman hadton malinampuson, safety hadton mga participant. Lakip pa hadton mga facilitator. An aton mga kasugbong expert hadton COBSART. 16 minutos na an nakalabay ha alas 4 anay. Hin-o kaya nagbe-birthday yana? Waray man didi. Waray nagpapaabat, oy. Ay, ngay-an an aton mabaysay nga kasugbong ha City Hall. Way ngada kan Mother Lucy, an amon in Aniyaw, han nakadto pa an DYES didto naman ha Capitol Building. Mag-atbang la kami ha adton Probation Office. Birthday yana ni Mother Lucy. An aton hin kasugbong hi Ate Erna, may man ginpa-birthdayhan. Balitaw, Mother Lucy, happy, happy birthday. Ngan sugad man an gwapito nga anakis ni Anay Kap Usoy. Yana daman adton birthday ni Jed. Tapos, an iton aton daman kasugbong nga kanunay niyo hin babatian, dida naman hiton programa han kababayin-an na Padayon, hi Tita Atit, didi naman ha may Bakong, yana naman an birthday. Iyay, an aton daman ngay-an, my friend, nga punong barangay, didi naman ha Kanyupay, naimayo la hi Kap Edgar Basario. Yana daman aton niya kumpleanyo. Pinangadlawan, Lunes, Agosto 24. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yes, mga kasugbong, ilabi na adto nagbe-birthday yana, nagsasalin-urog adton ira kumpleanyo, yana nga adlaw han Lunes, Agosto 24. Ikarami didi adton iyo mga kapamilya, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, kami nasiring happy, happy birthday. Bugnaan pa kam hin siksik liglig nga grasya tikang kan Dear God. Siyempre, kuno ate, bukas palad kami hit pag-receive. Alang. Di kuno kami it kumkum it pag-receive. May kuno it espasyo it am kasingkasing para kan Dear God. Yes, samtang 20 minutos na an nakalabay ha alas 4. Kumusta naton mga kasugbong nga mga parag-uma? Ilabi na an damo an mga pananom nga nagkikinahanglan an ira mga tanom mabis-igan. Sandarangan nagbubura-buraw na it mga sighot. Kumusta na an iyo mga tanom? Sana waray it panlalayong sugad didi nga side an mga pananom ni Ate Sok nga magpakitubig. Iyay, masinibra it kamutangan. Kasi este pa gud, diin kita kumulaw nga mga website, labot la it PAGASA. Bagan di pa talaga magpapaabat hi Mister Rain. Pero padayon la kita, ano, nga mag-monitor hit mga pa-update ha aton hit PAGASA ngani aton ini yana i-share. Diri la naman kita hit pag-ura-urahon daman pakalasan hin sobra-sobra daman nga pupudes nga magkalulumos daman it at mga pananom. It nga igo-igo la, dear God. Pati na ngani, ano, ito, ano, mga hand pump in sugad-sugad na daman ha at, kumbaga, but-ol pa magsagaad na. Uy, adi na adto an pinaka-latest nga pa-info ha aton han PAGASA. Dida aton ira official website. Take note ha, ginpasyan it pahinumdom ha aton, hiton aton mga kasugbong, it nga namumuno hit mga ahensya, nga siring nira, kinahanglan makuha ngani kita hin impormasyon tikang talaga hiton katatapuran nga surok kon pagtagapanahon, tikang hadton official FB page, ano, o di kay official website hiton ira buhatan sugad hiton PAGASA. Didi hadton official FB page hadton PAGASA, 25 minutes ago, nag-post hira hini nga ira ginamomonitor nga mga daot-daot nga adto naglililirong didto naman ha kalalawdan. As of 2 p.m. today, August 24, hi Typhoon, ano hin pag-pronounce hin, Sudel o Saudel, in sinulod na, has entered hiton Philippine Area of Responsibility, ngan iya naman in ginngaranan an local name nga hi Obet. Tapos, eto, Samtang may-ada pa usa nga tropical storm nga adto pa hiton gawas hit aton nasod. An iya naman international name hi Atsani. Atsani ngan ginmomonitor hit PAGASA, outside PAR pa hiya. Tapos may-ada pa tropical depression nga an iya naman international name hi, ano ini hiya, Ganari, an anay ini meaning nga in adto naman hiton outside PAR. Asya it sadto nga ginpapakita ni Kuya Eufem, asya it adton satellite image, tikang it hiya ha PAGASA. So, may didto tutulo nga mga daet-daet nga naglilireng didi naman hiton aton nasod. May didto hit adto hit igbaw hit Northern Luzon, tapos may naman daman adto hiton norte-este hiton Northern Luzon. Kahuman, may-ada daman daet-daet nga in natadong, ano, hiton Southern Luzon na iruigbaw dinhi naman ha aton. Sige, ngadi kita hadton kan PAGASA website, official website hiton PAGASA, adton regional weather forecast ngan ginsabi hini han PAGASA, unina hiton 5 o'clock. Dida hiton ira official FB page in magpo-post na in hira hit pinaka-latest nga impormasyon, kasumpay naman hini kan Typhoon Obet. Sa nadiri in hiya mabangis, ngan in lumabay la in dinhi ha aton, sa man upay ngani lumabay it nga mag-ano la, humirayo la hiton katunaan hit Pilipinas, samtang naagi dinhi ha aton hiton arkipelago hit Pilipinas, ngan man upay daman kon matutunaw daman hiya buid. Para waray hin marigidigi nga aton mga kasugbong, mga fisherfolks, mga biyahero didto naman ha kalalawdan. Damo kaya iton mga seafarers nga igkarasi naton, no, bisan pa ngani diri mga Pinoy, may igkasi naton citizen hit kalibutan. Adi adto na pinaka-latest nga pa-anunsyo han PAGASA nga ira gin-post, daily weather nga pa-update ha aton han PAGASA. Ada po ini nira gin-post dida hadton ira official website. Yana nga alas 4 han kulop o 25 minutes ago. Nasiring hi PAGASA as of 3 PM today, adton sentro han Typhoon Obet, hi Soudelor adton international name. In base adton ira nakalap nga datos, 1,375 kilometers northeast hiton extreme northern Luzon. Adton iya kakusgon, ata man dayon ka makusog. With maximum sustained winds, ha, mga kapatid, 165 kilometers per hour. Tapos, an iya naman pagmadlos, inaabot hin 205 kilometers per hour. Tapos, nag-ios hiya tipa-weste, norte-weste, 30 kilometers per hour. Samtang apektado naman han southwest monsoon adton Luzon. Ngan dugang pa nga pag-update ha aton han PAGASA, samtang hi Tropical Storm Atsani, kuan pa in hiya la, outside PAR hi Atsani, nahimumutang hiya 1,765 kilometers east hiton Central Luzon. An iya naman kakusgon 65 to 85 kilometers per hour, nga nag-ios este, norte, este at 35 kilometers per hour. Samtang Tropical Depression Ganari, an anay ini hiya hin nining, ay nin hiya la, 505 kilometers north-northwest hiton Itbayat, Batanes. An iya naman kakusgon in 45 to 55 kilometers per hour. Nag-ios naman norte, weste. Salit mga my friend, labi na may naton mga kasuukan didto naman ha Luzon. Pirmi kam tutok kay tayo estasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, kay paghihimayon in unina hiton alas 5 nga live forecast hiton mga kasugbong naton hiton PAGASA, tikang talaga hiton forecasting center han pag-asa. Hini aton la in igin-share, adi in ira pa info nga ira liwat in-publish dida adton ira official website. Tapos, paghima hin PAGASA adton Metro Manila, Ilocos Region, pati pa an Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Cavite, Batangas, and Rizal. Di ba siya an ginpinupudusan hadi? Cloudy skies, maaram with scattered rain showers, patsara nga mga pag-uran, dara han southwest monsoon. Western Visayas, Negros Island Region, ngan and the rest of Luzon, medyo maaram with isolated rain showers or thunderstorms. Samtang ha iba nga parte hiton Pilipinas, upod na ini kita, partly cloudy, maaram with isolated rain showers. So, hain ini hiya, dear God, nga isolated rain showers? Nailiw na ita mga alimpupuro balitaw. Dinhi ha aton, maiha na nga wara pagpapaabat hi Mister Rain. Pero kanina han Good Morning Eastern Visayas, didto ha Biliran, Southern Leyte, nauran pa didto ha ira. Dinhi ha aton, it sugad it linaliayan kita ni Mister Rain, di ba? Bisan na may-ada aram, ginpapalis la iya hiton hangin. Nagtititirok nga aram, ginpapalis hit hangin, nagbuburublag hasta nga nawawara. Di sugad hin amihan, nga as in may ngani aram dinhi ha at in ibinubunok. Sige, konting tiis, adton magsagaad na nga mga hand pump. So, tipid-tipid ha hiton tubig daman, mga my friend. Diri la kuryente. Nga di naman kita adton pagtaga kuryente. May pinaka-latest nga post adton ESAMELCO nga nasugad man an aton mga kasugbong han NGCP. Dida adton ESAMELCO ira igin-share an post, ano, hadton NGCP. Ngan lately la daman, a few minutes ago, an NGCP in nag-post daman. An hour ago, adton NGCP in nag-post liwat. Dida adton ira official FB page. Nga hira, National Grid Corporation of the Philippines, in mag-iimplementar hin manual load dropping ha masunod nga mga lugar, yana nga Agosto 24, Lunes, para daw gud mamintinar iton integrity hiton power system. Di la tawo it may integrity. Eto, gin-schedule kita, han dinhi naman ha Eastern Visayas, 6 PM to 9 PM. In upod kita hit pag-iimplementaran hin manual load dropping, an nasabi nga mga oras. Di nagpapalatpakat didi iton aton nga kooperatiba, ESAMELCO, LEYECO, LEYECO 2, 3, 4, and 5, pati ba dida Samar, ESAMELCO 1 and 2, dida man ha Northern Samar, NORSAMELCO, pati ha Biliran, ha Dorelco, ha Leyte daman hiya. Tapos ha Soleco, didto it ha Southern Leyte. So, tanan nga mga electric cooperative, dinhi naman ha aton ha Eastern Visayas, igin-schedule kita han NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, hin manual load dropping. An oras sa alas 6 ngada hiton alas 7, alas 6 yana nga evening ngada hiton alas 9 hit evening. Asya daw gud kuno iton aton katiruhan. Sige, tipid-tipid kita hiton kuryente. Ngani, di ba kanina, gin-eksplikar ini hi Ate Irma. Diyan la ton nagin guest naton kanina, Sumat Estehanon, ipinagi kan iyo Ate Daisy. In, ito, an una nga paabiso, ano, hadton NGCP, may kalabutan han Visayas Grid Alert Status. So, siya na at. Uy, adi hi Ate Jennifer, Ate Sok, pa-shout out ha Barangay Can-abong. Yes, yes, you. Visayas Grid Alert Status, Yellow Alert, 8 PM to 9 PM, yana nga adlaw, 2 PM to 5 PM. Dara daw gud nga an demand naton dinhi during peak hours, peak demand, an pinakahitaas nga demand naabot hin 2,395 megawatts. Tapos, an capacity la nga posible may supply nga kuryente in 2,312, so may-ada disparity. Mas maman hitaas it at demand kaysa hit kaya i-supply dinhi ha aton. So, asya an ginsabi kanina ni Ma'am Irma nga may-ada mga planta nga, eto, eight plants, planta hin, diri tanom ha, planta hin mga nagpo-produce hin kuryente in our forced outage on August 2026. Pwersa, ano ba, mga hibang-in hira nga waray nira mahipapagawas nga kuryente. Plant 1 since July, tulo nga planta, tinikangan han June, atara man daw. Siyam da man, pito nga planta, tinikangan han Mayo, ngan usa nga planta han Marso, ngan tulo nga planta han 2025. Duha nga planta da man hin mga surok ini nag-generate hin kuryente han 2024, ngan duha tikang pa han 2023, ngan usa tikang han 2021, samtang 13 nga mga planta hin kuryente adton nag-ooperate, nagana on the rated capacities, below hadton ira kunta dapat nga kapasidad nga ma-produce nga kuryente. For a total of 896.3 megawatts unavailable to the grid. Dara hini nga forced outages, an kawaray, ano, paka-produce hin kuryente hini nga mga planta, iyanto nawara hini in 896.3 nga megawatts. Iyay. Ta kay yana kay mapaso ita panahon. Iyan, kinahanglan ta talaga iton kuryente, bisan iton aton mga electric fan, mga, iton, mga air conditioning unit. Ito, may-ada man hin maubay hin aton mga kasugbo nga mga negosyante. Kay kailangan it nira ita kuryente. Bisan hin na-brownout kita, hin waray naton kuryente. Iton aton mga refilling station, naadang it ira hin, it ira negosyo. Kay mahal man ita kon magamit hin generator, mahal man it itaribog nga diesel or gasolina, lugi hira. So, bugay naudong hira hiton pag-operate iton aton mga refilling station hin brownout o di kaya sugad nga maluya iton kuryente. Masusugad ngani may talagya domino effect, ano, nga di naman hiton pag taga-negosyo. Tapos, kon nadidisbentaha iton mga sektor hiton negosyo, siyempre, may-ada man hit epekto, ilabi na hin nagtataud-taud, nga di naman da mahita ira mga income, it ira ipansuruhol, it ira pagbaton hit overhead cost, siyempre, kuan man da man it hira maganansya, kay mamatitingbak da man it nira negosyo. Hira man it nakaka-generate da man hin mga panrabahoan. Kay tuo pa hit mga namumuno hit mga LGU, diri it nira kaya nga tanan i-absorb it workforce nga di naman hiton mga buhatan ni Mano Gobyerno. Adi, nag-aarayon na ini nga aton paanunsyo. Oh, 36 minutes na nakalabay alas 4. Para hiton mga entrepreneur, aton mga tag-iya hin mga establisimento, labi na adto nagpakarehistro na, ano, ha BIR, may-ada kamo tax deadlines. Agosto 25, so tomorrow in, tomorrow 25. So, diri holiday kay adi ginbutang didi han BIR. Diri buwas holiday, ha. Kay ito National Heroes Day, sumala kan didi nag-search kami hi Kuya Kurt, every last Monday hiton Agosto. May-ada proclamation number nga naton i-share. Tax deadlines, August 25, Tuesday buwas in. Pag-submit ha, mga kasugbo nga mga negosyante, daw maaram na kami hin kadugangan la in nga pagkubit hiton BIR para diri ka, ano ini, kuan hita mga surcharges, mga penalidad. Submission han iyo quarterly summary list of sales o purchases. So, di kay kon may-ada importation para ton VAT registered taxpayers. Para ton fiscal year ending July 31, sugad man adton e-filing or filing an e-payment or payment hadton iyo BIR Form 2550Q, quarterly value added tax return. Fiscal quarter ending July 31, ngan sugad man han e-filing, e-payment, hadton iyo BIR Form 2551Q, quarterly percentage tax return. So, take note, damo talaga iton mga ano ito, responsibilidad ito naton mga kasugbo nga mga negosyante. Sart nasin nga naton my friend, kun may pagliliniba ka. Diri gad naman, balita wa siya na niyo mga tax deadlines para naman han fiscal quarter ending July 31. Tapos, dida naman hiton August 29, Sabado, Sabado, Sabado. Okay. E-filing or filing an e-payment or payment hadton BIR Form 1702Q. Hikadamo hin nga mga porma. Quarterly income tax return for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, and summary alpha list hadton withholding taxes ito. Para han quarter ending June 30, 2026. So, dida na next working day, 29 is Sabado, waray opisina. So, ada na kami hit Monday, hiton, ada na kami hit Monday, takay 31, holiday man, National Heroes Day. So, the next working day, so September 1. Sige, ato na la ini i-share. An aton nga kanina na gin-research nga hi Kuya Kurt, kay nag-iimpati an amon kalendaryo. An kan Ate Su kalendaryo, pula an 2025. An kan Kuya Kurt kalendaryo nga inaatubangan in pula adton August 31. Ano ba talaga? Nasiring didi. Iton August 25 buwas, diri hiya nationwide holiday ha Pilipinas, para na nga tuig 2026. Samtang an Agosto 25, asya da nagprint han kalendaryo. Kan August 25 was National Heroes Day, dida hadton 2025. Iton National Heroes Day, itinutumong in hiya hiton last Monday hiton August. Ta kay yana it last Monday hit Agosto, yana nga tuig 2026, in August 31. So, asya hiya it holiday. Dida ngay-an han Agosto 25, 2025. Sige, klarad sa nga buwas, diri holiday, pero ito National Heroes Day na, ada hiton Agosto 31, kada last Monday iton Agosto, asya ito National Heroes Day. So, an magbabayad sa di nga August 29 nga tax deadline. So, adto an next working day, 30 is Domingo, 31 is Lunes, National Heroes Day, sa at na kami. September 1, giimportantehin ko, UFM, nga mga petsa. Magnegosyo ka ngani, pag-retire nim, kakaredit ka hin. Naging importantehin nga mga petsa, nga mga pagtaga tax deadline. Kinahanglan diri maliligbukan kay otherwise, malagatak in nga mga penalidad, mga surcharges. Oy, atensyon naman ngay-an, BIR. Ini pirmado in ha nga pa-anunsyo an BIR ni Ma'am Catalina Torla, iton Assistant Revenue District Officer. 42 minutos na an nakalabay ha alas 4. Uy, diri nagtutunog itan aton, my friend. Ay, para naman hadton mga trike driver, dida syudad han Borongan, available na adton iyo mga coupons, didi naman ha labi hiton City Hall para han yana nga semana. Hiton yana nga semana, hiton 24 ngada hiton 29. Coupon, diri coupon, coupon. Sige. Paki-claim na la, tutulo in hiya nga mga coupon para naman hiton Lunes ngan Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ngan Sabado. Ngatanan hiya, sumatotal na kantidad hin 600 pesos. Tag 200 pesos an balor hiton kada coupon nga ira naman ini nira, gagamiton naman ini nira hiton pagpalit hin gasolina ha mga gasoline station nga nagpa-accredit ha LGU Borongan para han pagpapatuman han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan adton fuel subsidy program. Yay! Ano kuno, ate? Magkakamay-ada ba hin pag-iis adton, ba, may-ada pa naman pag-iis hiton price adjustment hiton petroleum products tomorrow. Base didi kan Mister Google, Philippine fuel prices ma-increase tomorrow, Agosto 25 at 6 AM. Base adton Department of Energy, adton pump price adjustment, an diesel, ma-increase hin sobra 2 pesos, 1 peso ngan 8 kasentabos, 1 peso and 8 cents per liter para han gasolina, nga 95 cents naman han kero. Yay. So, siya in buwas, may-ada pag-iis hiton petroleum products. Dara daw gud ini an nagpapadayon pa nga tensyon didto naman ha Middle East. Adton aton surok naton hadton petroleum products, hadton gasolina, hadton diesel. Sige. Ha magkulop nga sudoy-sudoy, sudyo tan uran ngan lanit han adlaw. Uy, anak, ang galang yan, didi earphone, Kuya Eufem, an medyo jingle. Sige, balita, mga trike driver, syudad han Borongan, may-ada na hini. Pero ato, Sir Ditdit. Sir, kan Sir Rodito, busan aton kasugbong. Didi naman ha City Hall, nga lakip ini hadton natutok, hadton implementasyon, hadton pagtago fuel subsidy program. Naabot na hin 1,057 nga mga trike driver, nga tulo nga pump boat operator, adton nagpapahimulos hini naman nga fuel subsidy program hiton LGU Borongan. Kinaruruyagan han mga katawhan, tricycle driver han Eastern Samar, buotan ngan andam paglalauman, bisan diin man kakadtuan, iya kinahanglan para han kadam-an, tricycle driver han Eastern Samar. Yes, may-ada pa kita 15 minutos antes an alas 5. Speaking of pagtaga-trike driver, may ngani mga kaguriba. Di ba? Damo naman kita it mga sumarakay, kay di naman yana uso it baktas. So, medyo paldo naman nira. Damo it kaguriba. Eto. And didi amon na syudad han Borongan. In adi na thanks ngada hiton aton mga kasugbong han City Tourism Office ngada kanda Sir Neil, iton aton tourism officer, kanda Bidon and company, kanda Ate Maris. Adi adton agap nira, ano, nga igin-share adton mga aton kalendaryo han mga aktibidad may kalabutan hin pagsalin-urog han syudad han Borongan hit kapatronan han The Nativity of Our Lady. Agosto 26, uy, ngani, hadi pa main, nagtikang Baratilyo ha Borongan. Uy, maribong na, didto hit may amon dapit. Ha Baybay Boulevard, upod na nga hit na may Sabang South, may-ada didto na pwesto. An may mga munar, sige. Pasyada kam. Ngadto naman ha Boulevard, san makapasyada naman kit, pero kay wara ta munar, may ipala lugod kita hit. Baratilyo, kay ipahon kuno, marati it ipahon. Ay, ito di gada makhit, napakarugaduga. Agosto 26, Baratillo ha Borongan, it akla hit naipahan, it mag-upay, it penmanship. Sugad kanda Ma'am Jima Amit and Company. Agosto 26, Baratillo ha Borongan. Tapos, eto, Praise and Worship Night ha Baratillo, atin ha Baybay Boulevard. Praise and Worship Night, tinikangan da main hit nobenaryo, Agosto 29, Sabado nga adlaw, adi ha Borongan City Plaza, uy. Magpapakitang gilas sini adton mga taga Team Ministry, The Nativity of Our Lady. Aton mga kasubo nga mga priest and The Nativity of Our Lady. Tapos adton magkalain-lain nga mga komparadiya, sugad kanda Ate Daisy. Tapos, Agosto 29 ngada hit 31, ini nga nauso naman nga pickleball tournament, Padul-ong Series, diha Capitol Gym, diha Capitol Grounds. Tapos, oy, katiruhan han aton mga kasugbong, an City Hall, magpapakitang gilas hira. Uy, nagpaka-order na kamo han iyo garnatsa. Yes, kuno ate, hinapit na kuno kami ha yuki-yuki. City Government Night, Agosto 30, balita Agosto 30. Uy, agapyan an City Night. Sige. Agosto 30, may-ada mga changes, ano, hadton mga activity kumpara naman han petsa hadton mga aktibidad. City Government Night, Sunday. Tapos, Agosto 30, Domingo nga adlaw. DepEd Night, eto. Yupida man it pasundayag iton aton mga taga DepEd. Uy, welcome ngada naman kan SDS Tinasas. Welcome back, sir. Agosto 31. O, didi hiton evening. Mga nightly activities ini naman, didi naman ha City Plaza. Tapos, may liwat Agri-Fisheries Fair ha Murawan Park, September 1, September 1 to 4, aton na didi. Paklion an aton kalendaryo. September 1 to 4, so Martes ngada hit Biyernes. Sana damo ini nga mga agri-products, dida naman iton aton makita nga mga saud nga kuan naman, ano, medyo diri sugad hin kamahal iton presyo. So, makikita naton duman iton how karisgado. Aton mga local producers, mga fisher folk, sige, ato, 1 to 4, September 1 to 4, Tuesday ngada hit Biyernes. Tapos, dida naman hiton evening, it's September 1, uy, barangay and SK night. So, magpapakitang gilas sadto naton nga mga kasugbong nga barangay. Ano, Sir Nel, an ira pasundayag? May kasi hin suggestion ni Sir Nel para magin colorful. Colorful adton ira mga pasundayag. So, abangan na la niyo. Brainchild it ni City Tourism Officer, it nga pasundayag hiton barangay and SK night. Ano kaya it magiging presentation nira Sir Chenny iton mga taga-liga, an mga board of director. Tapos, September 2, Wednesday night, University night. Adi ha plaza. An kanda Sir City Agriculturist, Agri-Fishery, City Agriculturist Gabornes, Murawan Park. An igriba, kasagaran nga mga nightly activities didi ha City Plaza, gawas la an pickleball, kay adi ha Capitol Gym, an Baratillo, syempre, at it ha Boulevard. Tapos, September 6, Civic Military Parade, palibot han poblasyon, sugad man magkakamay-ada hin, asya na in, an ginkakabisihan han patata ni Kuya Kurt, Borongan Interagency School Marching Band Competition. Sila may nagagabsirukan kita pagawas dida istasyon. May naton ginkakadurungan daman nga nagpapauli nga mga estudyante ha SNCHS, tikang hit ira practice. Ini naman nga marching band competition. Pero da may didi hit am Aniao nga eskwelahan, an kanda Mother Gima, an MSH, Ngan talaga ira pagpra-practice kataliwan hiton school hours. So, ira, ano in, an patata ni Kuya Kurt. Dinudul-ungan na la hin pangiklop. Di ba, adton gin-attenderan namon hira Tita Ruth nga pangandaman, ano, hadton pag-abri han klase, siya talaga nga iton school hours, kinahanglan diri madi-disrupt hin mga extracurricular nga mga buruhaton. So, doble kayod adton aton mga young ones. Ito, September 6, Fiesta Concert, adi ha Borongan City Plaza. So, wara anay, korek si Kuya Yufem, wara anay tuklas, pero may-ada kita Fiesta Concert. September 30, ito, asya na in an Padul-ong Festival. Flotilla an Padul-ong Festival, asya ba, Kuya Nel, adton aton memory recall, ika-30 anyos na daw gud ini nga pagdumara ta hin Padul-ong Festival. Point Mary, Rawis Port. Ha Point Mary, ngadi naman ha Rawis Port, ha syudad han Borongan. Tapos, syempre, siya it basta Disperas, may-ada Vesper Night Grand Ball. Didi naman ha Plaza and Padul-ong Festival Photo Contest around the city. Didi hit Disperas, hit ika-8, katungtungan na talaga hit patron han syudad han Borongan, magkakamay-ada hin September 8, Tuesday, Stational Mass and Solemn Procession. Sa siya an nagapakalinya nga mga aktibidad, didi naman ha amon nga syudad han Borongan, kasumpay hiton amon pagsalin-urog hiton kapiestahan hiton amon patrona, the Nativity of Our Lady. Yana nga Setyembre 2026. Anay, aton la anay papiyaw, Kuya Yufem, kaudas ngay-an nga daton mga punong barangay han 61 nga mga barangay han syudad han Borongan, 25 hini nga mga punong barangay an nagbaton han imbitasyon han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office, hadton pagtaga syahan nga Barangay Rescue Jamboree nga 3 years in the making. Nadayon nga gihap, ngan hini dinhi nga 10 ka adlaw nga Barangay Rescue Jamboree, asya da main during, ano, durante hini nga jamboree in iginpailarom hin basic search and rescue training adton mga kaapi han BERTs, Barangay Emergency Response Teams, para kunta han 61 nga mga barangay han syudad han Borongan, an first batch, pira hiya, 12 nga mga barangay, an third batch naman in 13. Ito it mga picture in, asya it hira adton napusing didto hi Kapitan ngan hadton iya, ngan hadton kaapi han BERTs nga nagrepresentar han ira barangay hini naman nga training. Nakahulagpos han 5 ka adlaw nga basic search and rescue training nga mabutlaw, tuo pa, mapares. Tapos, an token ngada han barangay in may-ada igdudunar an LGU Borongan, asya it sadto nga spine board with accessories, may-ada hiya head immobilizer ngan hin straps. So, an barangay nga waray magpadara, yadton ira representante ngada han nasabi nga training, diri it katatagan han nasabi nga token. It sadto naman, asya na it hira nagsi-shake hands na it hira, naglalaramano. Adto nakahulagpos han nasabi nga training, an mga kaapi han BERTs, Barangay Emergency Response Teams, tapos an mga kasugbong naton han COBSART. Adton mga bag-o, ano, nga mga membro han COBSART nga wara pa may pailarom han nasabi nga training, asya it da man hira. Nagtapos 10 ka adlaw kay hadton ira training hadton basic search and rescue nga paghag-id. So, may pa hira didto mga special awards, may Bakbak Queen and Bakbak King. Dara nga naglunod, dara han kamapaso, nagka-sunburn. May naman ira biggest loser nga nag-iban an timbang. Pero may naman ira didto queen and king. Paano, Parisyo? Tapos gin-award pa nira an pinaka-young ones, pinakabagyats nga nag-attend, nagpailarom han nasabi nga training, 18 anyos, ano, adton SK chairperson, I think, hadton Barangay San Gabriel. Tapos, an pinaka-oldest naman, an pinaka-senior in senior citizen. Nakasugbong naton han COBSART. May liwat hira token, pan-Parisyo han 10 ka adlaw nira nga kagul-anan. So, I think kita sunod nga imbitasyon hiton CDRRMO kay siring ni Sir Jaime Voces, dida hadton iya mensahe, magigin yearly activity na in han lokal nga pamunuan han syudad para pag-capacitate, ano, hadton mga barangay emergency response team nga dida pa la ha barangay, samtang natawag hin bulig didi naman ha COBSART, in dida pa la may ha ira barangay, may na nira kasugbong nga maaram, may confidence han angay pagbuhaton ha pagbabaton hin mga pag-respond hin anuman nga emergency. And may pa hita ira good news, kay dako an posibilidad, an nasabi nga mga iton nga nagbaton han imbitasyon, nagpailarom han nasabi nga training, kasi City of Borongan, nagaplaplano, di na la ngani hiya plano, ginparig-on na hin ordinansa nga magkakamay-ada, magtutukod an LGU hin duha nga substation hiton COBSART, may didi ha northern ngan southern barangays. So, dako an tsansa nga ini nga nagtangpo sa nasabi nga training in hira adton magin konektado na, no, aton LGU Borongan para magin upod hira han pagmato han nasabi naman nga mga substation. Huy, 1 minuto na la. Maalas 5 na, so maghihinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Damo na la nga tantyo han nag-join ha live streaming. Tantyo ngay-an, Nanay Merna, hadton paimbitasyon. Hadton imbitasyon, paimbitasyon ka dyan. Di ka man kuno, di pinaon la kan adton kabitasyon. Sige, next time. Sana may-ada pa next time. Nanmati liwat aton ha radyo, damo nga tantyo. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Jeffrey Hughes, kan Kuya Buboy, ngan sugad man dinhi an aton partner, Engineer Coach Yufem. Pero antes pa man kita pumakli, magsarayaw kami hit pinakahiluag nga dance floor ha universe with Ate Daisy Lalusa Bilisar, ha Ballroom ng Bayan and more. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton takna, istasyon DYES, en punto alas 5, ngan an aton balita, may kalabutan ini hadton ginkabisihan, hadton mga nag-attend, nagtapos han search and rescue training, kun diin iginpailarom hira hin series hin search and rescue simulation exercises. Antes pa man hira kumarawat hadton ira sertipiko, ira an iginpakita adton ira hibaro, kapas ug abilidad. Adi adton aton balita. Ha ilarom han kapuntaagan han mapaso nga sirak han adlaw, partisipantes han First Barangay Rescue Jamboree nga mga kaapi han Barangay Emergency Response Team sa BERT ug City of Borongan Search and Rescue Team, COBSART, in utro nga iginpailarom hin rescue simulation exercises, kun diin an rescue scenario in pagresponde han daw nahitabo nga 7.5 magnitude nga linog o vehicular accident ha syudad han Borongan. Ini nga simulation exercises iginpakita han partisipantes han rescue jamboree tambourine. An ira abilidad, kapas ug hibaro ha basic first aid ug standard first aid, rescue transfer, lifting and carrying, bandaging and splinting, knot tying, amateur radio communication, triage, initial assessment, vehicle extrication, high angle search and rescue, ug collapsed structure search and rescue. Ginbuhat ini nga multi-discipline scenarios sa Rayupan Building ug grounds sa government complex sa Barangay Campisao ha syudad, han udto han Huwebes, Agosto 20, antes magtapos an basic search and rescue training durante han 10-day first Barangay Rescue Jamboree. Ini nga Barangay Rescue Jamboree gintikangan han Agosto 11 ngada tubtob han Agosto 20, kon diin an una nga batch and birth ini gin-schedule Agosto 11 ngada 15, ngan an ikaduha nga batch in Agosto 16 ngada 20, nga maabot hin 41 an ihap. Samtang an 24 nga mga kaapi han COBSART in pinartisipar ha bug-os nga 10 ka adlaw nga durasyon han Rescue Jamboree. Tema hini nga first Barangay Rescue Jamboree, Strengthening Barangay Emergency Response Teams Towards a Safer, More Prepared, and Disaster Resilient Borongan City, nga gindumara han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office, CDRRMO, nga ginpasilitaran han COBSART subject experts. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.